Thawngṭha simtu ca thla kan cam ta hna lai. Hallelujah kan Pathian na kan dawtnak a liang in ruang kan i lawm tuk hringhran. Atu caan an thawngṭha hrawm ṭhan kho ding na kan zaangfah i na salpa zong na thawngṭha phuang kho ding in thluachuah na pek ṭhan caah kan i lawm. Hi na salpa hi culhan zong na hman tawn tuzing zong ah kan caah na hman ṭhan rih lai ti kan zumh caah kan i lawm. Thlarau Thianghlim in thomh law a hmurka hmangin kan caah na kan duhpiak na bia kan kan theihter ṭhan rih law pumpak pakhat cio kan caah kan taksa kan thlarau kan thinlung ṭhangphawktu thluachuah thar kan phuthluntu daihnak caah Bawipa cang ṭhan kho ding thlawng chuahpiak ṭhan ko sawh tiah na salpa a thar na hman ṭhan nakhnga le Thlarau Thianghlim na thomh ṭhan nakhnga na sin zaangfah bu in a kan dawtu kan Bawipa Jesuh Khrih min kha cung Bawipa le kan Pathian. Amen. Hallelujah. Bawi pa cungah kai lawm. Pathian a ṭha i nihin zong kei zong caan ṭha ka hmu ṭhan i Bawipa ka thangṭhat. Nihin ah kan ruahṭi dingmi cu zumhnak cu Pathian bia nih a hrin i a cawm timi kha a si lai. Baibal ca pakhat ka van rel ta lai i Rom ngan pahra Vai PowerPoint kha nan ka tar piak kho maw? Rom ngan pahra hme hlei sarih. Cucaah zumhnak cu biatheihnak thawng khan a um i bia cu Khrih kong chimnak thawng khan a um. Bawipa nih a bia thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen. Kan i kuatmi kan hmu piak rua lo tu hi email kan palh ma si dek. Siseh, January ni khat ah kan chimmi Bible cu Pathian bia a si ti kha kan chim i kum thong hnih le kum 24 hi hleice in Bible rel kum tiah kan ti i nizan tuzing tiang zong a relmi nan um lai tiah kan zumh. Bia kan kam cang hna kha November thla hrawng ah cun kut kan thlir te lai. A relmi rel lomi timi kha kan thlir te lai i atu cu kan thlir rih lai lo. Cun January ni, ni sarih zarhkhatnak ah ka chimmi cu Pathian bia cu Thiang Thlarau pekmi vainam a si ti kha kan chimmi si. February zarhkhatnak kan chimmi cu Pathian bia le Thiang Thlarau ai pehtlaih ning. Pathian bia hi Thiang Thlarau nih a ṭial. A ngeitu hi Thiang Thlarau a si i a kan fiantertu zong Thiang Thlarau a si i kan chimnak le kan sining vialte ah a kan bawmtu zong Thiang Thlarau a si. A sullam cu Pathian bia na neih deuhdeuh ahcun Thiang Thlarau rianṭuannak tampi lam na onh tinak a si. Thiang Thlarau Pathian bia na neih tuk ṭung huaha lo ahcun Thiang Thlarau rianṭuannak hi a tlawm ngaingai lai ti kha fiang tein a kan chimhmi si. February ni 18 ah kan chimmi cu Pathian bia ningin thlacam. Amah duhning i kan cam ahcun kan ti lengmang tikah khin amah duhning cu zeidah a si ti ahcun Pathian bia ning i thla kan cam lengmang mi kha a si. Cucaah cun caan na neih lo zongah van tenh law ti ka duhmi cu thla na cam lai ah Pathian bia na baihatmi tal maw siloah na rel duhmi maw pakhat te caang khat te kha van rel ta ko law cun cun thlacam kha i thok law cucu hmual a neimi amah duhning i thlacam timi kha a si. Kum zarhkhatnak ah peknak kong sorry hmual a ngeimi thlacamnak lei ah timi thlacamnak kha kan peh ṭhanmi a si. Cun April ni 21 ah pek lei hi hmuh lei nakin thluachuah a tam deuh timi kha kan chimmi a si. Keimah lawng si loin kan pastor te zong nih an chimmi cu pakhat cio nan theih. Pathian bia hi a muru ah siseh law Pathian bia a nungmi Pathian bia hi zeitindah kan cawlcangh lai i zeitindah kan ṭhutpi lai i zeitindah a kan cawmtu si lai timi kha fiang tein kan theihmi kan hngalhmi si. Kai lawm. Le kha Pathian bia kha nihin ah kan peh duhmi cu Pathian bia nih hin hrinmi a nei. Pathian bia na rel deuhdeuh tikah Pathian bia thawng hin hrinmi nei i a sullam cu Pathian nih laksawng a kan pekmi a um i cu laksawng kan pekmi cu zumhnak kan timi hi a si. Laksawng a kan pek i a kan hrinpiak lawng si loin a cawm bakin a kan cawmpiak. Zeitindah a kan cawnpiak? A bia in a kan cawnpiak. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun Bawipa kong nan rel lengmang si ahcun na zumhnak a zat lo caah timi kan hmuh. Na zumhnak hi a hme ko ee, na zumhnak a tlawm, na zum maw? Na zumh ahcun na dam lai dakaw, na zumh ahcun cutin na si lai dakaw, khatin na si lai dakaw tiah Bawipa nih challenge a kan tuah lengmang mi khi. Cun zumhnak an ṭam cimu tia nan neih si ahcun tlang ṭhial khawhnak hmanh nan nei lai tiah a timi zumhnak zeitluk in dah a biapit zia kha Bawipa nih a kan chimh lengmang. Kha a kan chimhmi kha amah laksawng a si caah amah nih a cawm pengmi a si caah khin cu zumhnak cu sullam nei te i a cohlangmi nifate i a nunpimi zumhnak in a nungmi hna nun ahcun a ṭhangcho lengmang lai ti kha a kan cawnpiak duhnak si. Nihin ah hin i zoh hmanh u law zumhnak i a cawlcangmi cu nan ṭhang deuh hrimhrim lai. Zumhnak i cawlcangh si loin thil dang i kan cawlcangh ahcun mithmuh ahcun kan cawlcangh ning khi a dawh zong ai dawh men lai, a ṭhat zong ṭha men lai nain thlarau ram ahcun zei pipa an si lai lo. Sihmanhsehlaw na zumhnak kha biapi tein na chiah i na zumhnak in hihi Bawipa nih laksawng a ka pekmi si, Bawipa nih a ka hrinpiakmi si le Bawipa nih ni nihin zong ka cawmpiak seh, nihin zong ka cawm seh tiah kan ti lengmang tikah khin a kan cawmpiak. Zei he dah ai lawh ti ahcun nifate rawl na ei. Tuzing zong hi rawl eimi kan tam deuh lai. Zei ruangah dah rawl kan ei? Ṭha te tuak tikah rawl kan einak cu thazaang nei u sih. Nung u sih tinak si. Kan physical body hi kan pum hi nung seh tinak khi dawh si cu. Kan theih dih. Sihmanhsehlaw kha rawl na nunnak simi tha le zaang na neihnak ka neihnak kha ei loin um a si law kan der ziahmah ko lai. Cu bantuk te cu si. Pathian he kan pehtlaihnak ah Paul nih a chim bantukin a hram in a dongh tiang zumhnak a si ti. Cucaah cun Pathian he nai pehtlaihnak kai pehtlaihnak kha a hram thawk in a dongh tiang zumhnak a si caah hin cu zumhnak i na daithlan i cu zumhnak kha a Bawipa pe ka zumh ko cu ti sawh in na donghter a si ahcun nifa na nunnak ka nunnak ah kan hman ṭung lo ahcun pakpalawng a si lai. Nai ke ka hnu lei i kum nga lio i kum hra lio i na hrin ṭhannak lawng kha nai rinh ahcun nihin i na zumhnak kha zei pipa si lai lo. Sihmanhsehlaw khaan ah rinh lo tein nihin ah hin a dang te si hi aw, tuzing ah hin a dang te si hi aw, mana thar in hong ka cawm rih, tuzing hi mana thar in ka cawm rih, nihin hi mana thar in ka cawm rih tiah Bawipa sinah kan hal tikah hin kan zumhnak hi a cawm. Hallelujah. Le cucaah cun zumhnak, theihnak, cucaah a hram in kan van coih a si ahcun Pathian biatheihnak in kan ra kan ti. Dotkhatnak cu zeidah kan theih lai? Vawleicung thawngpang sawhsawh khi si lo. Vawleicung i news sawhsawh khi si lo. Min Aung Hlaing te kong bantuk kha si lo. Hi Israel le Hamas kong bantuk kha si lem lo. Theih awk an tlak maw? An tlak ve ko nain zumhnak he ai pehtlaimi cu khoika an dah rat lai? Pathian bia thawngṭha in khan ra lai. Thawngṭha cu zeidah a si? Rom ngan pakhat ah fiang tein a kan chimh i kan rel ti lai lo. Khi khika Rom ngan pakhat a hme pakhat, Rom ngan pakhat a hme pahnih pathum ah cu thawngṭha cu Pathian nih hlanpi in a profet hna sinah a rak kan kamh i Cathiang chung i a rak i ṭial kha a si. Cucu a fapa kan Bawipa Jesuh Khrih kong kha a si. Thawngṭha kan timi cu a tawinak te kan chim ahcun Jesuh Khrih kong kha a si ko. Cucaah cun thawngṭha zumhnak cu bia theihnak thawngin a ra a ti tikah hin zei bia vulei bia si lo vulei thawngpang hrawnghrang news hrawnghrang kha a si lo zeidah a si Jesuh Khrih kong thawng kha a si cu thawngṭha cu chim ve a hau Rom ṭhiamṭhiam nih a timi cu khi Rom ngan pahra 14 ah cu bia cu chimh an si lo ahcun zeitindah an theih khawh lai? 15nak ah cun lamkaltu kha an thlah hna lo ahcun zeitindah bia cu thanh a si khawh lai? Kawlram tuanbia kan zoh si ahcun Adoniram Judson te hna kha kha thawngṭha chimh dingah khan an ratmi si. Ata Carson te hna kha thawngṭha chimh dingah an ratmi kha a si. Khakha kan pa le kan nu le zumtu hna tampi nih an nunpi mi le an rak chimmi si. Cu thawng in cun pei nang le kei zong hi zumtu kan cannak si cu. Asinain cucu theihnak zei zei bantuk theihnak hi cu kan kaltak lai theihnak a dawntu atu tiang zong ah hin zumhnak kong ah theihnak tuchun zong ah Pathian bia ka chim tikah hin aan cawm khawh lonak cu thil tampi a kan dawntu um tawn. Tahchunhnak ah duhnak kan ngei lo. Duhnak kan nei lo, Pathian bia ngai duhnak taktak kan nei lo. Cucu voi tampi kan ton ciomi, kei zong ka ton tawnmi si. Nangmah zong na ton tawnmi si lai. Lungthawh lonak te hna, cun theih cia in a rami te hna, ka theih ko, ka theih cia si. Ani chimmi cu ti bantuk hrawnghrang i kan i zelh sual ahcun zumhnak lei ah hin kan ṭhan ning a nuar tuk lai ti kha a kan chimh duhmi si. Dam a duh lomi te hna hika hi a detail cun kan rel ti lai lo. Khi a lung a hakmi te hna, a hna chetmi te hna, mah duhning holh mah duhning hoih lawng in theih a duhmi te hna, an ra ve nain a sullam an hngal lo, a thei nain a tuah lomi te hna kan theihmi hi kan nunnak ah a tak in kan luhter lo tikah khin a tak in kan sin i kan kan thinlung le kan nunnak i a luh lo tikah khin cucu ṭih a nung tukmi a rak si a dawntu tete kha an si le hi bia thawngṭha kan timi hi aho bia dah a si? President Biden nih bia chim sehlaw kan ngaih dih ko lai. Hika pulpit ah hin ra sehlaw President Biden nih bia ka chim lai hi ti sehlaw a ngai lomi kan um lai lo. Kan ngaih lai. Sihmanhsehlaw atu i thawngṭha kan timi hi President Biden bia nakin a let million in a ṭhawng deuhmi vawleicung mi vialte caah a biapi tukmi bia a rak si. Cucaah cun pei Paul nih ti cu thawngṭha hi ka zahpi lo ti cu. Thawngṭha hi ka zahpi lo ti. Thil dang hi a ningzahmi um men lai Paul hi mi calcang ngai a si tiah kan ruat nain ti a ningzahmi um ngai men lai. Sihmanhsehlaw thawngṭha cu ka zahpi lo ee a ti. Voi tampi cu nangmah le keimah hi thawngṭha tu hi kan zahpi le thil dang hi kan zahpi lo cu si lo mei? Mi kong ceih hna khi kan ning a zak lo cu. Mi soisel hna khi kan ning a zak lo. Mi kong dupdep dupdep ti va ṭial le va chim hna khi kan ning zak lo le thawngṭha tu hi Jesuh kong chim tu hi kan ning a zak. Kan pawng kan kam ah cucu nangmah te nai theih kai theih. Cucaah cun aho bia dah a si thawngṭha kan timi hi ti kha hi zawn ah hin fiang tein a kan chimh. Thawngṭha theih khawhnak dingah timhlamh kan hau. Atu zong hi thlacam bu te na ngeih ahcun na ca ai hlawk hrimhrim lai. Nai pumh tikah hin na rat tikah hin hramthok ah apnak zong kan zapi kan nei, zapi thlacamnak zong kan zapi kan neihmi zong hi a kan bawmtu siseh tiah thlacamnak he kan thokmi si. Nikum hrawng ah kan tuah lem lo, tukum ah kan tuah. Zapi thlacam voi hnih bak pumhnak kan tuahmi te hna hi sullam a nei cu. Zeicah a thawngṭha hla in siseh, bia in siseh, kan chim dingmi, kan theih dingmi hi Bawipa nangmah nih kan timlam ko lo, kan thinlung ah hin mi hrokhrawl pa kan puṭhing nih kan fir piak sual hlah seh, kan vaivuanh piak sual hlah seh ti ca khan thlacam bu tein kan ratnak kha a biapi tuk. Duhnak taktak he kan rat kha a biapi tuk. Job a ngan 29 23 ahcun ka bia cu ruah an hngah bantukin an hngah i ṭhal ruah an din bantukin an din e. Hallelujah. Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Ṭhal ruah ti le cang kha cun thlantlang ti har kha nan thei ko lo maw? Nan van i chingchiah ko lai. Ceu bawi nu te pawl hna ti a rak hngakmi pawl cu si lo mei? Bawipa bia kha kha bantuk te khan kan hngah lai ti. Bawipa bia kha i ngaih tuk tein ah zei bia dah a chim hnga? Zei bia dah ka theih lai aw ni hin hi aw. A chimtu pa kha kan si lo. Kannih cu a chimtu pa khin kan tang tawn. A chimtu kan hei nan lungtlin deuh si le nan kun nan hei beng le asinain nan kan thangṭhat le a chimtu san kan tlaih deuh lo si le a ve ah phunphun in khin kan kan ruat le a chimtu ah khin kan tang. Sihmanhsehlaw Pathian bia cu a chimtu ah khan si lai lo. Kanmah lengah hin kanmah ah hin Jesuh Khrih kha hmuh khawh kan i zuam lai. Amen. Cucaah cun Bawipa bia kha a hngah i kan hngah i khati te i kan hngah si ahcun a ti. Bawipa bia cu kan chungah hin a um hrimhrim lai ti kha fiang tein a langhnak a si. Zeitindah thawngṭha kan theih? Thawngṭha chimnak zong kan theih, crusade tuahnak te hna zong kan theih, a ṭial i an ṭialmi te hna zong kan theih, cun a phunphun in an chimmi siseh, cun tette in khannak zong in kan theih dih. Khi pawl tete khi keimah zong tampi ka relmi hna an si. Tahchunhnak ah Andrew Murray kong hna khi ka rel, uk 60 hrawng ka rel. Zeitluk in dah khi pa khi Pathian nih a hman i a thi cangmi si 1917 a rak thi cang nain a cauk ka rel i ka timi cu Andrew Murray hi ka mentor ah kai ser ka ti. Bawipa, hi na salpa hi ka caah mentor a ka cawnpiaktu siseh ka ti. A cauk hi a ṭha ngaingai. Carel kho nih cun va rel hmanh u. Andrew Murray te hna, Chuck Colson te hna, an tette khanmi te hna, an nunnak te hna an langhtermi Chuck Colson hna hi International Prison Fellowship a dirhtu khi si. President Nixon chan ah khan ruahnak a rak petu a si. A hung hrin ṭhan hnu in khan thong a tla i Watergate kong ah khan thong a tla i thong a tlak hnu in a hung chuak i Prison Fellowship timi kha vawlei cung theih in a dirh i khuaruahhar in Pathian nih a hmanmi a rak si. Khapa caṭialmi te hna, tette khanmi te hna kha va rel hmanh u. Na zumhnak a ṭhan lo, a ṭhan lai ning cu khuaruah a si lai. Minnesota ah voikhat a ra i pa, pa pawl meeting ah minung thong 50 kan kai i pa lawngte nu mui pakhat hmanh um lo. Asar zong ah khan pa lawngte minung thong 50 sinah Chuck Colson nih bia a chim cang ah cun khuaruahhar a mak kho taktak. A sullam cu Pathian nih a hmanmi hna a mak tukmi pawl an dirhmun kha si. Cucaah cun hi Pathian bia hi biatak te i kan ngaih tikah khan mu Pathian nih laksawng a kan pekmi kha a cawm chin lengmang. Amen. Pathian nih laksawng an pekmi, a ka pekmi hi a kaltak lo cu. Laksawng na hmuh, Jesuh Khrih khamtu le Bawipa an cotermi kan conak ca laksawng zumhnak a kan pek pinah dawh cu zumhnak cu he chat tiah a kalpi peng cu a kalpi peng. Cucaah cun u le nau hna, hi zumhnak hi Pathian laksawng, cun zumhnak hi khi cu a sullam pawl kha si a hrinmi zumhnak. Cucaah Pathian bia kan theih deuhdeuh tikah zumhnak pakhatnak zeidah a tuah? A hrin. Na zumhnak kha laksawng ah a kan pek. Cu laksawng a kan pekmi cu hihi kan taksa i kan dirhmun ah a cheu nih cun taksa le thlarau tiin an chim, a cheu nih cun taksa thinlung thlarau ti an kan chimh. Nihin ah ka chim duhmi cu taksa thinlung thlarau ram kan nei tiin chim ka duh. Taksa ram ah khin zumhnak kha a rat tikah theihnak Na theihnak lawnglawng kha a um. Baibal ca nih a kan chimhmi cu khuachia zong nih an theih ve ko cu te. Theihnak lawnglawng, theih zumh sawhsawh lawng nai rin ahcun khuachia zong nih an theih ve ko. Zum lotu tampi zong nan theih ve ko. Baibal sianginn a cheukhat hna ahcun zum lotu professor hna kha a kaimi hna an zumhnak hneksaknak caah zum lotu professor kha an sawm hna. Baibal ca an thei dih, Baibal ca an rel. Cucu theih zumh kan timi a theih i a theimi pawl. Bawi Jesuh chan lio zong ah khan Luka ngan pariat chung hna ahcun zeidah a si kha? Khuachia nih a tuahmi hna nih pei Jesuh Khrih kha Pathian Fapa na si, a caan rat a zat hlan ah maw kanmah hrem ding ah na rat tiah an rak ti cu. Peter te hna a zultu Johan te hna hmanh nih an theih hlan ah khan Bawipa kha aho nih dah theih? Khuachia nih dawh an theih cu. Khuachia nih an rak theih. Le cu zumhnak cu theih zumhnak anak anak area lawng khi si. Sihmanhsehlaw kannih zumtu cu khan khan crusade hna kan van ngai, Pathian bia hna kan van ngaih tikah khin a hring area khi thinlung ram ah khin kan tla. Thinlung ram hi emotion he ai pehtlai ngaimi si caah kan mitthli hna tla. Pathian bia na theih, Pathian nih aan hruaimi na thlarau lam thluan ah khan na mitthli a tlak caan a um hrimhrim lai. Na mitthli a tlak caan a um tikah khin i lawm. Cuti ka ti tikah zakhat zakhat in mitthli tla peng lai tinak si lo. Mitthli tla lomi zong cu kan um ko lai. Asinain mi ṭahbek pawl deuh hi cu kan tam deuh fawn. Mi ṭahbek keimah bantuk pawl nan si ve ahcun nan lamthluan ah hin zeimaw zeimaw caan ahcun nan mitthli tla bak lai. Bawipa i an dawtnak na ruah tikah, Bawipa nih an tuarpinak na ruah tikah, Bawipa nih zeitluk in an cawi timi na ruah tikah khan na mitthli tlak caan a um hrimhrim lai. Sihmanhsehlaw khakha saving faith timi zumhnak a phanmi bochan zumhnak taktak a si lo. Kan uarnak sawhsawh in a rak si. Tahchunhnak kan chim ahcun Jerusalem khua sunglawi ngai in a rak lut le mi tampi nih Hosanna, Hosanna ti an ti an rak don i sihmanhsehlaw a hmaizarh an tlaih tikah cun khammi vialte kha khoika dah an zaam hnga? An um lo. Anmah kha cu mawh rih lo. Kum thum chung a zulmi hna a zultu vialte zong kha an tlaih zan ah khan an zaam dih. An zaam hlan ah khan zei bia dah an i ruah kha? Jerusalem ah ka kal lai i tlangbawi hna nih an ka tlaih lai i vailam an ka thah lai a ti tikah khan Peter nih zeiti a sik ko nain Peter nih a timi cu Bawipa hi hna nih hin in zamtak hmasa kei cu kan zamtak bal lai lo a ṭang ai cum lai tiah ka ruah kha kha ai biatak tuk lai. Voi thum na ka hlawt lai ti zong ah khan a zum hrimhrim lai lo. Peter nih khan na ti sual a si, kan zamtak lai lo. Cun a dang zong nih an ti cio e ti. A dang zong nih an ti cio, kan in zamtak lai lo Bawipa, ya kum thum chung pei kan in zul cang cu ti kha si ko cu. Asinain Gethsemane dum i an van nam tik hna ahcun an zam bak. Peter cu a bia kha theih pah si lai, tlangbawi inn tiang cu a va zulh ve bak kha mu. Asinain tlangbawi inn ah dawh kau bak in an thlak ve kha aw. Teng bak in voi thum bak an ṭhuat ve kha. A dang pakua kha cu an zamnak hmanh theih si lo. Khakha zumhnak kha a lamthluan si ko nain uar zumhnak an si. Kan uar. Sihmanhsehlaw a sen khi kan phanh hau. A sen kan hong phanhnak ding cu bochan zumh kan timi si. Kha vialte kan uarmi in khan kan zumhmi kha si. Ka chim tawn lengmang. Inn cawmi nih inn cawn inn cawknak in tahchunhnak ka lak tawn. Inn cawk ṭha ti kha kan theih. Na ṭhut peng ahcun tu tiang zong na caw lai lo. Sihmanhsehlaw na vak i na uarmi a va um hoi. Zingchiar tein kan uar tiah va ti lengmang law va muai lengmang hmanh ulaw thla zong voi thong khat va cam ulaw nanmah ta si kho hoi lo. Ai hi inn hi ca bawi ṭha nu le pa na he tihin motor i chok hna seh la si lo mei pisai le pusiang pasiang he Ai hi inn hi cu kan uar tuk va ti lengmang hna seh, an inn hmai hna va dir thulh hna seh, innka hna va muai hna seh, hi inn hi cu kan uar tuk tiah va ti hna seh law an ta si hlei ma a si lo. Zeidah an ta si khawhnak an cawk ve hau. A sen area cu khakha si. Bochan zumh kan timi Jesuh Khrih cu ka khamh lo ka Bawipa ti na zumhmi hi na uar sawhsawhmi si lo, na theih sawhsawhmi si lo, nai bochan bakmi kha a si. Cucu Mirang nih saving faith an timi khamhnak a comi zumhnak kan timi cu a si. Nihin ah khikhi a phan rih lomi na um ahcun tuchun hi na chim caan a si. Amen. Kan chim caan a si. Khi lo in khin cun a ngah lo cu te u le nau hna. Uar sawhsawhnak men in a ngah lo. Veikhat mitthli tlaknak le meikhat i chirnak sawhsawh na ngah lo. Jesuh Khrih khamhtu le Bawipa na co ve ka co ve hrimhrim kha a biapi tukmi a si. Kha cu kan co tikah laksawng ngan pipi a kan pek a mak kho tuk. Pakhatnak laksawng a kan pekmi cu nang le kei lubo tete, misual tete, sual nen cawk i ummi tete hi dakaw a kan thawh le Pathian fa nan si ti cu. Hallelujah. Bawipa sinah kan kut beng to si lunglawmhnak ah. Pathian fa nan si ti. Asinain tlawmpal nih cun an rak cohlan i an rak zumh i cu hna cu Pathian fa cannak nawl kha a pek hna ti. Pathian fa an can cu minung phung ning in si lo, vawlei cung hrinsor ning zong an si lo. Pathian cu Pathian hrimhrim kha an pa cu a si ti. Hallelujah. Pathian fa ti ko na si cu. Bochan zumh in Jesuh Khrih khamtu le Bawipa na hun co le cangka in zeidah si? Pathian fa kan si cu. A mak tuk. Na pawngkam kha van chim ta hna an i philh sual lai Pathian fa na si aw van ti u. Amen. Pathian fa kan si ee. Jesuh na zumh le cangka in bochan zumh in na zumh le cangka in kum hra si cun kum hra chung kha Pathian fa na si cang. Kum 20 si cun kum 20 chung kha Pathian fa na si cang. Kum 15 si cun kum 15 kha Pathian fa na si cang. Thlaruk a si ahcun thlaruk chung kha Pathian fa na si cang. Thlalang ah nai bi le na mui ai dang lo. Asinain khoi dah ai dan na nun zia ai dang lai. Hallelujah. Khuachia fa an ho Pathian fa kan i can cu. Khuachia fa kan rak sinak, khuachia hnuzul kan rak sinak in Pathian fa kan hong si tikah cun huamsam tete in Pathian fa si zia kha a kan cawnpiak lai. Caan kan nei te kan chim te lai. Pathian fa si zia kha na cawn hau. Kha pakhatnak cucu laksawng ngan taktak. Pahnihnak zeidah a kan pek? Thiam cohmi a kan ser. Zeihmanh a thiam lomi, zeihmanh a si kho lomi, zeihmanh san a tlai lomi, nang le nangmah le keimah kha ko justify a kan tuah cu. Thiam cohmi kan si ee ti. Hallelujah. Bawipa in sunparnak co ko seh. Thiam cohmi kan si fawn ee ti. Mithar kan si ti. Korin kuat hnih ngan panga me hlei sarih hlei riat. Mi zeihmanh hi Khrih chung i a um ahcun mithar a si. Voi thong khat na theih cangmi. Nunning hlun kha a lo cang, nunning thar kha ai thok cang. Hi vialte hi Pathian nih a kan tuahpiak e ti. Hallelujah. Hrinnak kong ah mithar na sinak kong ah hin nai telnak um lo. Kan i telnak um lo. Amah nih a kan hrinter. A kan tuahpiakmi lawngte mithar nan si a kan ti. Sual ngaihthiammi nan si a kan ti hoi cu. Sual ngaihthiammi nan si. Zungzal nunnak ngeimi kan si. Kan nunnak hi ko ai dang cang cu. Khuachiafa kan si lio ahcun zungzal hrum ai dingmi, a thi dingmi kan si ti kha a fiang le nai hngalh huaha lo zong khin na rak si, ka rak si cu. Cun kan kalnak zong kha khi lei ah khin a rak si cu, khi lei ah khin a rak si. Zungzal hrum ainak lei ah khin a rak si peng. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih kam dul Bawipa kan co i bochan zumh in kan van tlaih le cangka in zungzal nunnak a kan pek. Hallelujah. Johan kuat khan a ngan panga hlei khat hlei thum. Hmanai thlak khomi cu i thlak lengmang u kan rel ti ai lo. Paruknak ah a ngan tukmi cu Thiang Thlarau a kan pek cu. Hallelujah. Thiang Thlarau pekmi kan si. Kha hi paruk hi Kan hnulei kum hra in na comi a si i nihin tiang aan cawmtu kha zumhnak in a si. Hi vialte kan comi hi zumhnak in a si pakhatnak. Hi vialte Jesuh Khrih khamtu le Bawipa na comi zong hi zumhnak in a si. Na chawva ai tel lo, na thiamnak, na fimnak, na theihnak, na hngalhnak pakhat hmanh ai tel lo. Zumhnak in a si. Pathian fa kan sinak zong hi zumhnak in a si. Aho nih dah kan chim? Pathian bianung nih a kan chim. Hallelujah. Thiam comi kan sinak zong hi aho nih dah kan chim? Pathian bianung nih a kan chim. Cucu zumhnak kan comi si. Zungzal nunnak zong hi ka ngei tiah na ti. Khamh nai fiannak hi zei ruang dah si? Pathian bia nih a kan fianh caah a si. Cucu zei in dah na cohlan? Zumhnak in a si. Cucaah cun Thiang Thlarau kan co kan ti zong ah hin Thiang Thlarau hi khoika dah na co? Pathian bia na co cu. Hallelujah. Pathian bia dah na co cu. Nangmah le keimah fimnak, thiamnak, hngalhnak ah a si lo cu. Hehchat ti warehouse le business kan tuahnak le pastor kan ṭuannak ah a si lo cu. Khuika dah a kan coter? Pathian bia a kan coter i Pathian bia nih nan co a kan timi kha zei in dah kan i lak? Zumhnak in kan i lak si. Hallelujah. Cucaah cun u le nau hna, nihin ah hin zumhnak kha Pathian bia nih a hrin hlei ah khan zumhnak in na comi vialte kha nangmah le keimah caah a kan cawmpiak a si. Tuzing ah Pathian fa na sinak kha zumhnak i kar na hlan ahcun khuaruahhar si lai. Tuzing ah khan zungzal nunnak ka ngei, kei cu zungzal nunnak pei ka ngeih cu tiah hnangam takin na kar khawhnak kha zumhnak a si. Pathian bia nih an chimmi zumhnak na comi kha si. Nihin hi Thiang Thlarau nih a ka hruai, Thiang Thlarau nih a ka umpi tiah hnangam tein na chim ngamnak kha zei ruang ah dah a si? Pathian bia nih an chimmi zumhnak in na co ka co caah a si. Kapkhat lei kan chim ahcun zumhnak i kan comi kha nifa tein a kan cawmpiak i a kan cawm tikah khan thlarau lei ah thazaang kan nei. Thlarau lei ah kan ṭhawng. Thlarau lei ah kan karh. A bia kha zumhnak, a bia nih aan chimhmi, aan cotermi kha zumhnak i na co lo ahcun na vaivuan lengmang lai, kan vaivuan lengmang lai. Cute cu nihin ah hin a tawinak tein cun a kan chimh duhmi si. Pathian bia, Pathian bia zeitluk an a sunlawi. Pathian bia nih a ti ning tein nai dawh ti ahcun kan i dawh viar. Khamh nan si ti ahcun khamh kan si bak. Jesuh kan pek hna ti ahcun pek bak si ko. Cucu zei in dah nai lak lai nangmah caah? Zumhnak in kan i lak lai. I lak lawng maw si lo, zumhnak kha nifa tein hong kan cawmpiak tiah Thiang Thlarau kan sawm lai. Cucu nifate kan nunnak a kan bawmtu ding si u le nau hna. Nihin na rat man hi a sunglawi. Tuchun hi bia na theihmi hi a sunglawi. Na lawipa zong ah practice tuah. Na innpa na chakthlang na innchungkhar zong ah practice tuah. Nangmah nunnak zong ah practice tuah. Pathian fa bak ka si le. Khuika Satan nih khuika a thla na theih le cucu. Oh, a bianung ah pei ka theih cu. A bianung na theihmi cu amah tein pem ko cu zeiin thla nangmah ta cu si khawh. Zumhnak in a ka pek le zumhnak in ka cawm cang cu. Hallelujah. Cute cu kan nunnak a si. Thlarau nun kan ti lengmang mi cu kha si, Khrihfa nun kan ti lengmang mi cu kha kha si, zumtu nun kan ti lengmang mi cu kha si, i tharchuah kan ti lengmang mi cu kha kha si. Cun zumhnak i Pathian laksawng, Pathian thawngṭha kan theihnak in a kan pek hlei ah cu zumhnak cu hmang u a kan ti. Hmannak ding zongah khan thil khuaruahhar mak tukmi thil paruk a kan pek le cucu nihin ah hin kan cawnpiak hna hi aw. Na ka on poah cun kan cawnpiak lai. Na ka philh lo poah cun kan cawnpiak lai. Keimah philh lonak ah hmang u a ti bantuk khan Pathian fa na si kha nai philh lo i kha tuzing hi Pathian fa ka si tiah na ti ahcun kan cawnpiak zungzal lai ti kha Bawipa bia cu a si. Cucun hin kan chim khawhmi seh, kan dihlak ca Bawipa in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen.